تهدي تراتيل السرور تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. إبليس بعض المريدين، وكان من جملة ما ترتب له مع شيخه جلسة بين المغرب والعشاء يذكرهم فيها الشيخ ويلقي إليهم مما يتنبهون به لحسن المعاملة مع الله تعالى في بواطنه. فحسده واحد إبليس وجاء إليه تصور له أنه ملك من الملائكة ويشله يأخذه إلى الجنة ويسلط على ذهنه وباله يعبد له على قولهم سينما وأنهار وأشجار هذا الجنة. عجيب، قال بس وعدك بعد المغرب من شان وقت الشيخ هذا ما يحضر فيه. فانقطع عن درس الشيخ. بعدين جاء قال ما لك تجي تحضر في الوقت هذا؟ قال هذا أنا معذور، هذا وقت ثاني بيجي، لكن هذا الوقت أنا معذور. الشيخ صاحب بصيرة كان. قال ايش العذر عندك؟ سر مأخوذ علي في سر عهد مع صبر أحد. قال أنا بحكم شيخ أخبرنا بهذا. قال ما علي شيء. قال ما عليك شيء. قال يجينا ملك يأخذنا إلى الجنة في هذا الوقت، ولكن ما حفظت هذا. عرف الشيخ مباشرة الحيلة التي تحيل بها الخبيث عليه. هذا الحين خلاص إن مولاه ملآن وهم. لو بادره الشيخ وقال هذا شيطان وكذا يمكن يقع في مصيبة ثانية ما يصدق الشيخ ويشوف فيه. الشيخ مربي بسيط. قال اسمع الآن بحكم المشيخة إذا حملك إلى الجنة لا تخرج. الجنة هذا دار الخلود، فأنت بيقول لك رجاء نقول له لا ما أرجع. ويقول لك ايوه نرجع على هذا كله ما أرجع. فأنا أطلب منك هذا فقط، تطلب معي. قال له الحق تعطينا عهد أنه إذا أخذك الجنة قل أنا أريد أبقى في الجنة. جلس تفرج ايش تبغى ترجع لعندنا بدنا تفرج في الجنة خلك مدة طويلة. قال يقول قال ما يقدر عليك يصلح الشيء ما دام أنا في الجنة ما أخرج فلا يضرك شيء. قال مرحبا عاهد شيخه على ذلك. وهذا يخليه لما بدوا في نص الليل يرده إذا بقى على عادته. فجاء على العهد وعده وشل أخذه بما يرويه أنه جنة يريد. فقال نرجع. قال لا ما لنا ما ترجع أنا ببقى في الجنة. قال كيف؟ قال بدو بعد بيني وبينك كل يوم نروح. قال لا اليوم هذا من دخل الجنة. قال أحسنكم. قال ما حاولوا ما رضي ما قدر يتسلط عليه. قال بس راح صرف. وهذا جالس محله ورد ما عاد شيء. هذه الصور قطعت عنه. ايش الجنة بينا لما يبين الضوء فإذا بهاء قمامات جالس فوق القمامات يشده إلى محل الوسخ كل ليلة يخليه هناك يصور له تصوير يسيب عليه الدرس ويسيب عليه الاتصال والرقي وتهذيب النفس. وإن لا حول ولا قوة إلا إنشاء الأوساخ في أي مكان شوفوا إذا حصلوا نفسه في طرف البلد محل رمي الناس القمامات حق البلد. الله عارف إنها كلها كذب. بعدين نكس راسه جلاني شيخ رجعت من الجنة. قال عرفت أنه حسدك. هذه طريقة تنقيتك تصفية باطنك لنزول المعرفة بالله وما أريد أحد يصل إلى هذا.
أصلح لك الحين، وأنا لو كلمتك من أول يوم ما بتصدقني بتشكك في كلامي، لكن خليتك تشوف بعينك، شفت بتصدق ثاني مرة شيء من هذا الوساوس. هذه الجنة بنفس كلام النبي، أنت قاعد تصدق عدوك. إذا مررتم برياض الجنة، هي هنا الجنة، أنت تروح فين؟ عند الأوساخ، الجنة هنا. شلك من الجنة وداك للقمامة وقال لك جنة، من شأن يقطعك عن الخير، وهكذا يفعل مع كثير من الناس. فلا بد من رعاية ميزان الشرع وتقديم الأمور الأهم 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 الأهم. لا تشتغل في وقت تحصل فيه أعلى وأفضل، ثم تنزل إلى شيء أقل منه أدنى، يفوتك ما يفوتك ويضيع عليك ما يضيع. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, di sini saya akan menjelaskan sebagaimana yang ada di video sebelumnya. Beliau bercerita suatu ketika iblis tidak senang sebagian murid. Salah satu tertib baginya dengan gurunya adalah majelis antara maghrib dan isya. Pada majelis itu, gurunya mengajarkan murid-muridnya dan mengingatkan mengenai interaksi yang benar dengan Allah dan batin mereka. Kemudian iblis dengki dengannya, kemudian mendatanginya. Ia datang dalam bentuk seorang malaikat yang hendak membawanya ke surga, kemudian memberikan gambaran tipuan kepadanya tentang surga, sehingga ia terkelabui dengan melihat pepohonan surga dan lainnya, sampai ia terkagum-kagum. Kemudian iblis berkata kepadanya, "Waktu kunjunganmu selepas maghrib, agar anak itu tidak hadir dalam majelis gurunya itu, maka ia akan berhenti mengikuti pelajaran gurunya." Kemudian ia datang bertemu dengan gurunya, dan gurunya bertanya, "Mengapa kau tidak hadir dalam majelis?" Ia menjawab, "Aku berhalangan di waktu itu. Waktu lain aku akan menghadirinya. Sedangkan waktu maghrib saya berhalangan." Gurunya adalah orang yang dapat membaca keadaan batinnya. Gurunya bertanya lagi, "Apa alasanmu tidak hadir?" Ia menjawab, "Ini rahasia dan aku harus merahasiakannya. Aku adalah gurumu, beritahukan kepadaku." Ia menjawab lagi, Aku didatangi malaikat lalu membawaku ke surga di waktu maghrib." Gurunya langsung mengetahui tipuan iblis itu pada anak didiknya, dan saat ini anak itu penuh dengan khayalan. Jika gurunya langsung mengabarinya, dikhawatirkan akan menimbulkan masalah lain. Percaya dengan gurunya misalnya, dan gurunya itu seorang murabi dan dapat melihat keadaan batin. Gurunya berkata, "Dengar, malam ini jika ia membawamu ke surga, jangan mau kau diajak keluar lagi. Surga itu rumah yang kekal, maka jika ia mengajakmu pulang, tolaklah. Aku hanya memintamu hal ini. Tolak jika ia mengajakmu keluar dari surga, dan berjanjilah jika kau dibawa ke surga, jangan mau kau diajak keluar lagi. Bergembiralah kau di surga. Mengapa kau mau keluar dari surga?" Murid itu takut, kemudian gurunya menenangkan, "Jangan takut, dia tidak akan mampu mencelakakanmu selama kau sudah di surga. Jangan mau keluar lagi dan dia tidak akan bisa berbuat apa-apa padamu." Kemudian dia berjanji dengan gurunya. Iblis biasanya mengembalikannya pada tengah malam. Kemudian datang iblis dan membawanya kembali ke tempat yang dia gambarkannya sebagai surga. Kemudian dia menjawab, "Malam ini aku mau tetap di surga." Iblis kaget dan memaksanya untuk kembali. Kemudian iblis meninggalkannya dan anak itu tetap duduk di tempatnya. Kemudian gambar khayalan terputus dan hilang dari pandangannya. Kemudian ketika fajar mulai menyingsinya, maka ia melihat di sekelilingnya adalah sampah. Dia duduk di atas sampah. Iblis membawanya ke tempat kotor.
setiap malam agar ia kehilangan majelis yang agung, majelis yang tinggi dan penyucian diri. Kemudian dia sadar dirinya berada di ujung kota, tempat pembuangan sampah kota. Kemudian dia sadar semua bahwa itu hanyalah tipuan iblis. Kemudian ia datang ke gurunya sambil menundukkan kepalanya. Kemudian gurunya bertanya, "Kau kembali dari surga. Aku tahu iblis denganmu. Jalan ini membersihkan dirimu dan menyucikan batinmu agar mendapat pengetahuan tentang Allah. Dan ia tidak ingin seorang pun mencapai hal ini, maka ia menipu dengan gambar tipuannya kepadamu. Jika aku katakan sejak awal, kata si malaikat ini, maka kau tidak akan percaya padaku. Namun aku biarkan kau melihat dengan matamu sendiri. Apa kau akan percaya lagi? Bisikan semacam ini. Inilah surga sesuai ucapan Nabi. Namun kau percaya dengan musuh beliau. Jika kalian melewati taman surga, ini surga. Lalu kau mau pergi kemana? Iblis membawamu dari surga ke tempat sampah dan mengatakannya bahwa itu adalah surga, akan memutuskan dari kebaikan. Begitulah yang banyak dilakukan iblis kepada orang-orang. Maka harus memperhatikan neraca syariat dan pengaturan tiap urusan. Yang terpenting diutamakan, jangan biarkan dirimu di waktu yang seharusnya naik derajat malah turun ke tempat yang hina, maka kau akan hilang itu semua. Nah, seperti itu dari video sebelumnya. Mungkin hanya ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.